Pethau drwy, a dyma cariad. A da ni wedi gwneud 8 fideo yn sôn am pethau positif a dwi'n gwneud yn ystod cyfnod caled. Ac heddiw mae'n fideo ni yn sôn am pwysigrwydd enwi ein emosiynau. Mae emosiynau a theimladau oedolion a phlant yn newid yn barhaus ac mae adnabod y teimlad a rhoi enw iddo yn gallu bod o help mawr. Dyma rhai o'r teimladau byddwn yn ei profi. Da ni'n hapus, yn drist, yn ofnus, yn flin, wedi diflasu, weithiau'n gyffrous ac yn llawn egni, neu wedi blino'n lân. Ond mae enwi'r emosiwn a deall eu bod nhw'n newid o hyd o help mawr. Mae rhoi enw i emosiwn yn helpu'r emosiwn i ddod tu allan i'r corff. Mae'n stopio'r emosiwn o fod mor fewnol. Ac os ydych chi'n rhieni i blant ifanc, mi fyddwch chi'n gwybod bod plant ifanc yn gael anhawster efo methu rhoi enw i'w emosiwn. Felly, yn ein rôl ni fel rhieni, mi fedrwn ni cynorthwyo'r plant wrth enwi y ffordd maen nhw'n teimlo. Felly, sôn am bethau fatha, wyt ti wedi blino heddiw? Wyt ti wedi cael siom ac yn teimlo'n drist? Efo plant ifanc weithiau mae darllen stori yn helpu i gael sgwrs o gwmpas teimladau. A mae gyda un neu ddau enghreifftiau yn fan hyn. Wynebau doniol, lle mae'r arth yn dod ac yn cymryd bel oddi wrth y plentyn, a mae'r plentyn yn teimlo bob math o deimladau yn ystod y llyfr. Sôn am hapusrwydd, sut mae rhiant yn teimlo ynghylch gofalu am fabi. A dyma'n hyfryd llawn lliwiau, a dyn ni'n gweld sawl enfys o'n cwmpas ni ar hyn o bryd. Ond lliwiau hapus yn sôn am bob math o deimladau o fewn y stori. A dyn ni'n Saesneg wedyn, The Great Big Book of Feelings, ffordd o siarad am teimladau efo'r plant. Maen nhw'n sylweddoli bod o'n hollol naturiol i deimlo bob math o ffyrdd. Mae enwi'r teimlad a siarad amdano yn helpu tawelu'r emosiwn yn y corff.